Svalbard. Du petit éléphant. Voici des gens de Brunov. Musique de Francis Poulenc. Dans la grande forêt, un petit éléphant est né. Il s'appelle Baba. Salamon Lembo. Pour la nuit, et le berce avec Satan, en chantant tout doucement. Des choses nouvelles. Cette belle agneau,
Esodo. Esodo, plus. Autant, ce qui intéressait plus là-bas, ce sont deux messieurs qui rencontrent Delroux. Ils pensent, vraiment, ils sont très bien habillés. Je voudrais bien avoir aussi un beau costume. Mais comment faire? Heureusement, une vieille dame très riche qui aimait beaucoup les petits éléphants comprend à la regardant qu'il a envie d'un bel habit. Comme elle aime faire plaisir, elle lui donne son porte-monnaie. Papa lui dit merci, madame. Et sans perdre une minute, il va dans un grand magasin. Il trouve très amusant. En fait, mais des descendants d'Adam, c'est sûr. Il n'a pas envie de s'arrêter. Mais finalement, le garçon de l'ascenseur lui dit: ceci n'est pas un jouet, monsieur l'éléphant. Vous devez sortir et faire vos achats. Thank you.
des années ont passé. Un jour, pendant sa promenade, il voit venir à sa rencontre deux petits enfants. Tout nous. Mais c'est un trouvet céleste, mon petit cousin et ma cousine, dit-il, stupéfait à la vieille dame. Baba embrasse un trouvet céleste. Puis, il va leur acheter de beaux costumes. Thank you.
même jour, hélas, le roi nous est venu. En cours de promenade, a mangé un mauvais champignon. Si je suis votre roi, elle sera votre reine. Vive la reine céleste! Vive la roi Baba! Puis tous les éléphants sans hésiter. Et c'est ainsi que Baba devint roi! Thank you.
jusqu'à temps pour le mariage. Thank you.
reine céleste. Tous les deux, ouais, pour des aventures nouvelles. Son vol pour les lunes de mer. Dans un ballon jaune magnifique. Au revoir.